Nggih, sholatullah iso. Oh, sholatullah iso apik, Mbak. Piye nak? Ngene, Mbak, tak kira lagu. Tatajim dal jasim sensodot tadhafa qaf kaf, itulah huruf 15 yang dibaca ikhfa hati. Oh enak nangis wae. Wah, akhirnya mbah-mbah do hafal. Benten nak jenengan zaman pondok-pondok salaf, ngapalannya benten nggih, syairane Arab. Napa niku? Eling jenengan. Kelompok pondok salaf. Iku nak mbah-mbah napa ngapalno syairan tapi Arab, tambah bulet. Iku hurufe sing dina. Ijen wis hafalno syair, ngapalno napa malih huruf awal kata. Wah. Nah, nak digawe tembang seneng. Nah, makane ana lajengah muraqabah yang bu'a teng endi Malang. Niku ndamel bait-bait syair yang isinya itu kaidah yang ada di dalam yang bu'a. Misalkan LMY Banjarnegara terus kompak ya kita coba buat syair-syair yang lebih enak dengan gaya Banjarnegara. Banjarnegara kan banyak ini tuh spesialnya. Kalau ditawari ini kopi Banjar, terus salak Banjar. Saiki syairan yang doa Banjar. Wah keren nih. Nak sing seneng-seneng monggo. Nanti sakit disowanke Abah insyaallah meng-ACC. Oh keren. Jadi inovasi di lapangan itu tetap diterima. Termasuk usulan dari bawah, salah satunya adalah munculnya jilid pemula. Aslinya yang bu'a niku mulanya adalah jilid 1. Ujug-ujug ana jilid pemula. Niki usulannya sing teng bawah yang ada di lapangan. Rata-rata ibu-ibu yang paham. Karena apa? Perkembangan anak niku beda-beda. Sing paham biasanya ibu-ibu, bapak-bapak mbuh pokoknya gede. Diajak neh. Oh, bapak-bapak ngono to. Perkembangan dari lahir nah iku padha. Cuma setelah iku bocah iku mlaku dhisik, apa ngomong dhisik? Kan benten-benten bapak ibu nggih. Sing ngertos ibu, iki bocah iki ngomong dhisik lagi mlaku. Ana sing mlakune lancar, gak ngomong-ngomong. Ana sing mlakune lancar plus mlakune lancaran ono sapa? Bapake. Nak bocah niku polane beda. Lah, nak ana bocah umuran empun wayahe ngaji. Empun semangat ngaji, kanca-kancane wis ngaji. Cuman perkembangannya itu belum bisa melafatkan. Kalau jilid 1 niku 3 suku kata. Mata nggih? Ya, 3 suku kata. Kok mboten saged? Terus ora ngaji, tetap ngaji, berikan pemula karena pemula niku cuman 2 suku kata. Terus nek wonten sing wayahe ngaji wis gedhe urung patek pinter ngendikan, mangke jenengan paringi pemula. Tapi kok wis cistus. Langsung jilid 1 mboten napa. Niku sebenarnya strategi di lapangan. Yang jelas wow, kaedahnya acek niku. Aja mok tambahi utawa mok kurangi. Misalkan huruf qalqalah wonten pinten? 5. Nah, mungkin polanya bisa dulu bujak. Sakniki baju di toko. Nah, kan sakit. Tapi aja ngene. Iya ono ya ini qalqalah kok 5. Tambah aja. Ora oleh. Lho iku jenengan berkreasi di situ. Aja ditambah, aja dikurangi. Nah ini tentu di lapangan akan beda. Yang bu'a tidak kaku, yang bu'a fleksibel menyesuaikan kondisi. Ngajar yang bu'a, nak pemula 10 orang grupnya. Juz 1, juz 2 berapa orang Pak? Nah standarnya 15. 3 sampai akhir, satu grupnya berapa? 20. Niku ideal. Ujug-ujug ning luar Jawa. Ora ana gurune. Guru siji muridé. Terus ora
tak ngaji, mboten. Yang buka boleh sambil jalan proses menuju ideal. Nah iso ideal, oke. Tapi kalau belum bisa ideal, jangan terus tidak. Tetap lanjut. Podo, misalkan kowe ning jero halaman. Jenenge bocah iku ana sing ra iso nira. Isone lo. Proses untuk menjadi roh itu juga beda-beda. Terus ra iso roh, padahal wis paham iku roh, cuma memang durung saged. Terus gak diunggah no, dilihat. Nah kira-kira ini memang dia belum bisa, tapi wis paham. Ya beberapa kali boleh, terus nanti naik, tetap diingatkan. Sambil terus diajarkan. Marak naik terus malah rak situ. Terus ono sing bukan hanya sedang pelo, ono sing khuliqa hadal. Ono sing memang diciptakan Allah, ndak bisa. Wonten sampai meninggal dunia. Terus gak naik ning lo terus boten. Niku dados guru niku tetap punya kreasi, punya inovasi. Kula riyen teng Sirian niku gak ada teman dari Prancis. Ora iso muni roh. Muni roh boten. Muni ho. Prancis niku muni ho. Dadi nak maca bismillahirrahmanirrahim. Madeni wong. Semua huruf aman. Dari Fatihah sampai Nas aman. Biasanya Syekh mriku niku memberikan ijazah niku ngene. Nak sing wacanane napa bagus semua sesuai dengan syekhnya niku mangke ijazahnya ijazatul qiraati wal iqra, diijazahi maca ya mulang. Nak sing akeh hurufe gak padha ijazatul qiraah, diijazahi maca tok ora oleh mulang. Lah iki ana wong Prancis huruf apik kabeh hanya satu sing ho ngasih akhir. Niki piye? Akhirnya syekhnya buat redaksi baru. Ijazatul qiraati wal iqra illa fi harfir ra. Ketelitiannya ngatas mana? Intinya satu, bahwa seorang guru itu punya pola dan strategi sesuai zaman dan anak didiknya. Orang terus wah, ngene. Nah, oke. Boleh kau ideal, tapi kalau belum bisa ideal, jangan terus mboten ngaji. Punya cara yang memang rahmat, melasi us pengen ngaji. Makanya dek dalu kalau kau nyampaikan nak nyambung teng Quran, ngaji Quran sakjane lancar gak lancar tetap untuk ganjaran. Iki punika lewat dawuh Kanjeng Nabi, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa 'alaihi syaq lahu ajran. Terus Kanjeng Nabi niku wis paham rawuh umat umum ana sing ngajine apik, ana sing ra patek apik. Sing apik disebut al-mahir. Yang kurang apik disebut al-mutata'ti. Lah wong sing mahir, sing apik ngajine niku ma'as safaratil kiramil bararah, nanti derajatnya naik seperti malaikat. Nah, cara diberi titel iku nggih MM. Napa MM? Ustazah yang ngajinya bagus niki titelnya napa? MM. Ini napa? Mirip malaikat. Cuman sing ngajine murid kita wis tenanan iki saya sok lali. Wah, ngene kok. Niku kategori mutata'ati. Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa 'alaihi syaq lahu ajran. Nak wonge, nak cara bahasa Kudus niku lega-lega. Nah, ya tak niku nak cara Kudus napa? Lega-lega. Nak mriki napa? Grodal-gradul. Tang napa malih? Lega-lega, grodal-gradul, tersendat-sendat. Niku tetap untuk ganjaran lahu ajron. Tetap dua kan double. Masih double. Kula riyen niku ya rada bingung. Nah, kula niku termasuk sing seneng takok. Wah, kula mencoba memberanikan diri takok. Ya ngapunten ya. Oke lah niki al-mahiru bil Quran. Yang bener-bener mahir. Naik derajatnya seperti malaikat. Lah niki sing lega-lega. Ya gini kok angsal kalih. Kok mboten setunggal mawon. Mboten kula tangen. Niki lega-lega leh maceme leh setunggal ya kok malah
kali. Niku pripun logikanya? Oh, tak agak saya cah. Kenapa ngaten niku? Ya ini dengan santainya jawab, "Lho, ngene lho, Com. Justru plegak iku untuk loro. Lah kok saged? Karena plegak satu tambah satu sama dengan dua." Kiai Jawa niku nak terang subhanallah, santai tapi mengena. Lah nek kula pas teng Timur Tengah, tangkep yo. Syekh mriko nggih serius. Kaifa hadha syekh? Tahassala hadha al-mutata'ati 'ala al-ajr. Syekh gitu Syekh, iki kok untuk loro iku pripun? Nah, Syekh mriko nggih semangat terus serius gak ono bebas. طبعا هذا يتحاسب على الأجرين الأجر الأول وأجر القراءة والأجر الثاني وأجر المشقة. Justru dia harus dapat dua. Kenapa? Karena yang pertama adalah pahala dia membaca, pahala kedua pahala kepayahannya dia belajar membaca. Jadi mocone ganjaran, kepayahan dia dengan segala yang dia punya tetap bertahan, itu juga dikasih reward sama Allah. Akhirnya dua. Jadi ajrul qiraah wa ajrul masyaqqah. Nah niku enake nyambung Quran. Mulane nek jenengan ketemu santri sing rada hamil, iki ya tetep apik, ngawrong ya tetep double ganjarane. Lancar, mirip malaikat. Jadi ampun ngatos gerundel. Anak sapa dak kowe? Mangan apa ta? Dimakan. Ngamalah ngono. Sedap ya. Iki. Sedap dengan ya. Pak jenengan kan sebagai seorang yang sering senang takal gitu. Kula ge katut virus niki. Kula kan nyepeng yang buah ge. Pas kayak buah kan Quran ge. Ya ada yang wajar. Ada yang plekak-plekok tadi. Tapi dia itu serius untuk belajar Quran. Setiap hari nambah, tapi dia plekak-plekok terus. Terus dia itu ingin khatam. Sebagai seorang pengajar, maaf, terus kita bagaimana menghadapi anak-anak semacam itu? Apakah diteruskan atau diperbaiki secara detail apa adanya? Karena kita hidup di masyarakat yang bermodel-model ini. Monggo apa tadi? Niki langsung ke mutataktik min haitsul hifdz. Tentu niki membutuhkan kebijaksanaan langsung dari pengasuhipun. Kalau teng pondok yang sudah terstruktur, kados teng Yambu, niku biasanya gak oleh munggah jus berikutnya, nak deresan juse dereng lancar. Tapi ono sing punya istiadat lain. Di Menawan sendiri wonten ingkang guru mempersilahkan teng Menawan nggih. Akhirnya karena generasi ketiga niku ndak kemudian sama persis seperti di pusat. Ada yang namanya Ustadz Halakoh. Ustadz Halakoh itu satu Ustadz Halakoh pegang 10 santri. Terus nek Menawan ada 1000-an santri, berarti minimal wonten Ustadz Halakoh pinten? 100. Niku nembe Ustadz Halakohe dereng Ustadz formalnya dan lain-lain. Nah, kebijakan ini kemudian diberikan kepada Ustadz Halakoh. Yang jelas ada kewajiban awal di mana tiap tahun itu ada tes 5 jusan. Jadi ada tes 5 jusan per tahun sehingga dalam 6 tahun selesai sekolahnya, selesai juga hafalannya. Jadi nak ora untuk 5 juz ora naik kelas. Ada proses itu. Kemudian ada proses naik haflah. Beda naik kelas dengan naik haflah. Kalau naik haflah itu harus membaca 30 juz di pimpinan pondok. Nah, apakah nanti yang sudah di ACC Ustadz Halakoh ini boleh langsung ke pimpinan pondok? Tidak bisa.
harus lewat verifikasi tim independen. Siapa itu tim independen? Ustadz yang tidak punya halaqah. Jadi Ustadz halaqah boleh menambah sampai khatam, baru kemudian didres. Ada yang tadi minimal 5 juz, 10 langsung baru ketika sudah lancar mau dimasukkan ke pimpinan harus dicek dan recheck oleh tim independen. Ustadz yang tidak punya halaqah. Kenapa seperti itu tidak langsung ke pimpinan? Karena kadang, mohon maaf, hubungan antara guru ustadz halaqah dengan wali santri terkadang terlalu sehat. Paham terlalu sehat? Kadang itu wali santri mbah hadir mulai. Apa? Akhirnya terlalu banyak vitamin, akhirnya duga terus Pak. Ya, atas dikit-dikit. Muga-muga kesehatan terus di ACC lancar. Nah ini pun nak munggahnya pimpinan. Aku lo sing belekekannya. Gak situ tutup Banjarnegara. Akhirnya kalau damel namanya tim independen. Tim independen nggak punya halaqah, nggak kenal sama orang tua wali santri. Akhirnya dites, disemak oleh independen tadi, tim independen, nak lancar 30 juz baru masuk ke rumah pimpinan pondok. Jadi program tengene abah teng pondok pusat niku kula walik. Kalau teng pondok pusat ngaosi teng abah, ngaosi teng buya, makin nak kon khatam nembe dites semakan 30 juz kalih sinten? Alumni. Romo-romo yai yang sudah lulus baru naik haflah. Teng menawan kula balik. Teng alumni dhisik. Soale alumni pun dadi ustaz halaqah. Lah ustaz halaqah niki modelnya macam-macam ya. Dados wonten sing mau minimal mau setahun kudu 5 juz tidak akan naik ke juz 6. Ono itu tidak mungkin ditawar karena tidak mungkin naik ke kelas. Cuman kalau jenengan tidak di sebuah lembaga yang sudah terstruktur, maka jenengan lihat kesungguhan itu benar apa tidak. Itu yang bisa menakar jenengan. Terus nak anjen jenengan secara istihad kedekatan emosional dengan beliau, jenengan tidak punya tim independen kados kula, nak kemungkinan memang setelah khatam menurut jenengan kiyambake niki wau nggih purun deres. Terus kemawon boten napa. Tapi tetap ada kajian bulanan apa tahunan yang memang kanggo deres yang sudah lewat. Walaupun mungkin tidak selancar seperti yang lain karena beda antara al-mahir dengan al-mutata. Jadi sebenarnya ngapal ke Quran itu bagaimana kita boleh dibilang nikahi Quran. Selamanya bersama Quran. Ben sampean tiada hari kecuali nggih ana wekdal kangge Al-Quran. Nah, wow santrine sampun khatam. Menurut jenengan karakternya nggih mangke tetep temen deres niku insyaallah menjadi teman baik dia deres. Nah, jadi karena lupa sebenarnya niku adalah sifat manusia. Kalau orang Jawa nyebutnya apa? Menungso, menus kalian dosa. Ada yang bilang manusia itu penuh dengan salah dan lupa. Kalau selalu salah tidak lupa. Kalau selalu lupa yaitu disengaja. Nah, karena lupa adalah bagian dari sifat manusia. Niku kewajiban kiyambake niku deres. Wis deres kok ijek gak lancar, niku urusane kiyambake kalih Allah. Lah salah satu deres niku kangge ngajar. Jadi lihat nak ancen menurut jenengan karakternya ancen temen, nak empun khatam ancen gelem deres, mboten napa-napa ngantos khatam. Tapi sah-sah mawon iki. Sah-sah mawon. Binadri atau Biologi? Nggih, mboten napa-napa. Tapi nak sampai ndelok karakter wali iki barbar ampun. Karena inti dari penghafal tadi adalah bagaimana tiada hari kecuali ada waktu bermesraan dengan Al-Quran. Dek engko nak karakter wong temen iku insyaallah setelah minal jinnati wan nas iku ijeh deres walaupun semampunya. Bahwa dengan ngadiko kan ngaten nggih. Sama dengan kawin dengan Quran. Iya. Barang siapa yang istrinya hafid dong. Kudu sadar. Kudu sadar wudu dhisik. Sadar
ngajak deres bareng. Engko nak sing wedok niku hafal Quran, terus mboten angsal jenengan. Oh, kok ngono Quran oh mboten. Lah padha karo sing do takok niki, iki HP ku ono Qurane, oleh tak gawa ring WC ta ora? Lho, karep Qurane pas mau uripno ta ora? Oh, iku ora isine Quran. Toh, nak posisi off mboten napa-napa. Nak HP sing ono Qurane posisi off ora oleh gawa ning WC. Jenengan hafal Quran berarti ono Qurane, sampeyan ora oleh mlebu. Oh, jenengan ono Qurane kok. Terus kita tadi lagi-lagi kula termasuk ingkang menyemangati mendekat ke Al-Qur'an, mau lancar maupun kurang lancar Allah akan memberikan kemudahan. Betul niki. Lah niki wau coba terang kula lho. Nggih, wonten apa? Pak Pro tengah sing jenengan ing situs jenengan lho. Nggih. Ing kalih niki. Bersama-sama takut nggih. Mboten napa-napa. Niku kan wonten lafaz Allahu nggih. Dari kata al dan ilahun. Kok dibaca Allahu? Jadi sebelum lafaz lam jalalah niku jatuh setelah fathah maka dibaca tafkhim. Lah niku wonten lafaz lare ngaos. Nggih. Terus Nggih. ilah keluar ngapunten nggih. Nggih. Kula niku Mboten napa-napa. Mangke kula tak memodali dari awal. kula saleh keturunan Arab iki. Oh iya. Keturunan terus kayak ngapunten iki bahasane mboten pakai bahasa nahwu iki. Ya bahasa sorot sithik-sithik mawon, Pak. Mugi-mugi panjenengan paham maksudnya kula. Kula niku sering ngatur nggih bagian pasca ya Bu nggih. Ini pasca. Nggih niku wonten kathah satri ngeten. Setiap lafaz billahi kedai kan tarke. Dia itu selalu baca maaf yang lain untuk waspada. Kebanyakan santri membacanya bukan billahi, tapi ada yang billahi. Menganggap sama dengan lafaz Allah tadi. Dan itu cara dari pripun, cara nerake pripun. Kok iso lafaz al-ilahun, so bahasane dibaca Allahu, kok dibaca Allahu ajane, kok dibaca Allahu niku cara napa nggih? Cara tentang ruwete niku napa? Makapunten niku pengepake jenengan. Lah padha-padha Allah billahi kok ora billahi niku wau. Ngapunten nggih rada seperti Dados Quran niku bahasa napa? Arab. Dadi wong Arab iku ana kalane ngarani enteng, ana kalane ngarani abot. Niku versi orang Arab. Dadi senajan wong Arab muni abot, cara kene enteng, tetep kudu melu ngarani abot. Nek wong Arab ngarani enteng, senajan kene muni abot, tetep kudu melu anut enteng. Jadi ada semacam dalam Arab itu enteng lan ora enteng. Ketika ada billahi iku cara wong Arab entenge nak didhawuhi kasrah niku take. Cara wong Arab nak didhawuhi fathah karo dhammah kok mok waca biasa niku malah abot. Karena menurut mereka sing enteng niku nggih nak didahului fathah niku diwaca tafkhim. Jadi ada kaidah enteng abot. Menurut sinten? Menurut wong Arab. Niku nak bahasa Arab umum. Lah Quran niku bahasa khusus. Sakjane alasane apa iki diwaca o, iki diwaca e. Kaya majene ya alasane kan napa? Wong asline iku fathah kasrah dhammah, kok ujug-ujug e. Ora fathah ya ora kasrah. Terus dipahami nggih, ada bahasa Arab umum. Kalau bahasa Arab umum itu alasannya ono enteng, ono abot, tapi alasannya menurut wong Arab. Enteng cara wong Arab, abot cara wong Arab. Nah, wis masuk bahasa Quran itu bahasa khusus.
Gene yo diwaca ngono. Ha niku nak bahasane wong ngaji, yo aja aku diulang ngono. Riwayate ngono. Nah, makanya yang membaca tafkhimul lam kalau kita bicara tidak hanya di riwayat Hafs, riwayat di qiraah sab'ah misalkan, itu bukan hanya lafaz Allah yang dibaca Allah. Warsy niku malah salat diwaca solo. Nah, dhalla diwaca dhallo. Matla'i diwaca matbu'i. Iku nak alasan wong ngaji, iku paling gampang sakjane kowe kok mau tafkhim lame karena riwayat yang ku kaji itu guruku ngajarno ngono, yo aku macane ngono. Niku asli bacaan Quran. Jadi alasannya bukan antara ringan dan berat, bukan karena nahwu dan sorof, tetapi alasannya adalah riwayat syafahiyah. Begitu aku ngaji, begitu aku mengajarkan. Makanya tadi ada ijazatul qiraati wal iqra. Nah, kebetulan ingkang riwayat Hafs niku lam ingkang diwaca tafkhim niku mawon nggih menika lafzul jalalah ketika didahului fathah atau dhamma. Lah bocah yang biasa kadang salah, biasa kadang kita sendiri yo kadang lupa, kadang salah. Jadi biar biasa, ya dibiasakan, selalu diingatkan. Tidak usah yang jelemit ke Allah. Harokat biasa mawon sering kita tidak merasa salah. Padahal salah. Harokat apa niku? Sing sering niku dhammah. Wong Jawa iku senengane ora seneng dadi maca wa ma Muhammadun iku macane iku wa ma Muhammadun lho sing mu dadi mo dun dadi dun iku mengingatkan gimana ya harus terus-terusan diingatkan. Nah nek ora percaya rekam lho kadang wonten ustaz niku mo direkam kok lagi percaya aku mo lho ada niku lho syahadu anna Muhammadun niku kudu jenengan rekam ke. Nah, dadas selain diingatkan, tak sing diingatkan ijek gak percaya rekam. Ah, niku cara sari. Terus disetel. Aku ternyata Nah, terus juga kalau i biasa, tapi kalau sudah in iku kadang kita kepleset n. Nah, n. Tadi udah on. Aku ndek kanca jenenge Pak Syai'un. Loh, Pak Syai'un. Harusnya kan syai'un. Yang syai jadi syai, yang jadi on. Niki lidah Jawa. Jadi tidak hanya yang jelemit kayak lafzul jalalah, sampai yang harokat jenengan kedah meneliti putra putri. Wes nopo gurune sisa mulane ono jenenge resan. Deres bareng soalnya piye-piye lah ilate Jawa biasa wis ngerti nak kudu tapi kepleset ilat Jawa. Wonten tiyang Sunda iku iso muni fa Pak, iso fa saged tapi biasa muni pa. Muni ngene, siapa yang bilang aku nggak bisa bilang fa? Fitnah. Dia bisa bilang fa, cuman terbiasa bilang fa. Siapa bilang saya nggak bisa bilang fa? Fitnah. Baru aja bilang fa. Fitnah. Direkam. Rekam. Nah, nak bocah gitu emot-emot ya. Nanti nak sing sepuh-sepuh rekam bareng apa? Masih lagi. Niki kula kedah check out barang kula teng hotel nih. Jadi kula pendut. Iki kan sedaya ini kan metodenya yang buang. Sebelum kita pakai yang buang, kita sudah bisa bahasa dulu. Nah, bagaimana kita mengamankan antara metode dulu kita ngaji dengan yang buat sekarang ini, bagaimana agar supaya kita ini aman. Sebab setelah kalau mendengar mengenai itu dengan iki wau, kalau saat wedas niki, itu mau nudas.
Kudu sansaya jelimet mulang iki. Kudu waspada. Aja ati bukan kuping dhewe. Ning sewe. Ngapunten niki gawe jenengan muga. Iki. Tentu ketika Mbah ngajar dulu itu kan ngajar yang sudah dewasa, yang bahasanya itu ngapalke. Sedangkan yang doa niku memang diawali dengan membaca, yang belajar dari nol prudol jarene istilahnya. Maka ada pola-pola yang memang disesuaikan dengan tadi santrine sampai nanti bener-bener kira-kira pun kados jenengan nalika ngaos kembah niku levelnya ditingkatkan. Terus ada levelnya, nggih, ada level-levelnya. Ojo mulyane terus sampean koyo ngaji Mbah Fatihah sesasi. Gak situ ngaji. Nah, level-levelan. Oh niki level iki nggawa tarapan. Level niki ya ngaten dados semua aman nyaman nyambung ten Al-Qur'an. Nah niku ingkang saged kula sampaiaken niki sebab kula barang kula dereng kula tata teng kamar. Check out niku biasanya jam 12 ya. Dan kula kedah harus pulang. Kula niki diken napa diparingi wekdal nomor 10 niku ngekahi putra kula dados sonten iki rencanane nyembelih endok untuk besok tapi malam diproses dan besok dibagikan ke kaum sedekah. Kula boten dijak ya. Monggo. Derek sareng-sareng mangke lewat Kudus saged mampir ten griya kula ten Yambuul Quran pundi Manawa. Kira-kira dari Yambuul Quran pusat seni Abah niku 20 menit ke arah utara. Nak masalah parkiran monggo. Kula pun nyiapke parkiran kangge warisan itu 1,5 hektar khusus parkiran. Apa tuh nih nomor niki alumni nggih. Iya. Eling-eling betul suara apa supaya lho. Oke. Nomor kula wonten. Mangke nak ajeng mriko WA riyen. Niki kula winginane sing tanglet terus. Nomornya tuh Pak, minta nomor apa ya? Oke, nanti bisa diambil ada. Enggak apa nanti kalau nggak ngasih tahu khawatirnya kula pas posisi ngisi pengawasan di mana. Kadang dari akan abah kan saat ini dipun napa dorong niku biasanya putra-putrane kan ngawal. Nah, kadang kula nggih sing dipun tugasi terutama anak keluar negeri niku biasanya kula sing dorong. Soalnya sing dianggap rasa iso dorong ya kuat junjuk kok. Oh, dhewe umroh niki jenengan lho. Nggih. Nggih, kira-kira nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo kalih dipun sami. Aduh. Oh ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa abdil abdil wa shifaiha wa nuril absari wa ilaiha qudil arwahi wa midaiha wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi man ihtada bi yadihi ila yaumiddin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an وزين أخلاقنا بأخلاق القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم يا الله اجعلنا وأولادنا وتلامذنا وذرياتنا وجيراننا والذين حضروا معنا من أهل العلم والخير والقرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والطغيان. اللهم يا الله اجعل هذا المعهد معهدا مباركا إلى قيام الساعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا كما جمعتنا في هذه الدنيا اجمعنا يوم القيامة يا مولانا في فردوسك الأعلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله